Wel, Cwrmeibion Trefynwy wedi dechrau 8 blynedd yn ôl nawr, a dechrau mewn tafarn a wedi cynyddu o fyny, a mae dros 100 o aelodau nawr, a mae pethau'n mynd o nerth i nerth, a pawb yn mwynhau a edrych mlaen am y dyfodol. Wel, dyn ni'n neuadd y sir nawr, y Shire Hall yn Trefynwy, a dyn ni'n ymarfer yma unwaith bob mis yn fan hyn, a wedyn yn y clwb ceidwadol a 4 nos iau arall. A dyn ni hefyd yn golygu talu am yr anrhydedd o fod fan hyn unwaith yr wythnos, a hefyd i fynd i Abertawe Treforys, i'r Capel y Tabernacl am 2 ymarfer cyn mynd i'r neuadd Albert yn Llundain ar gyfer gwyl y corau ym mis Hydref.